District Congress Karbi Anglong atum kachesong. Manja along kanghu agari pen pinanso atum kachingnang. Jinjan LP School along thanbang SMC atum pen lamklar chipi. Kardom, pini abirta angton pen arju-ik tha. Pini adap porphai kre-isi malom Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri achatai along hormu hortar ador kepabatpik ajok Karbi Anglong District Congress atum pen kachesong pon. Ahok lo, BJP sorkar kevang lake rat atum aphan hormu hortar ador sopik tanglo. Congress atum sorkar chari aphan thekthe. Congress aphan ke parem pon nangpo. BJP aphan pahai pen sorkar van nangpo. La-an lote hormu hortar kecho ajangthu pen chenglok, petrol, diesel lapen harsun ke-er heihui anparta kaprek kaprek ahormu sitame ador pajumpo pu pen rat atum Congress aphan paremsi BJP pahai pen sorkar pachari. Sitame non abangke hormu ador kijumji kalisi bat anan. Petrol litre isi pen pharo isi abat kenam nang. Han an kitun amei a-gas sitame suri isi abat an le tang. BJP atum achhe din, achhe din pu hangkong. Lahenlo ma achhe din pu Congress asong atum pini KADCC methang asai hem along pherangke amei kepado ahut ningje pon. বা তেওঁ নিজেই তেওঁৰ বংশৰ মানুহে কেনেকে কোম্পানী খুলি ইয়াত ঠিকা কৰি আছে, বিভিন্ন কয়লাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি চিণ্ডিকেট চলাই আছে, এইবোৰ কথাটো ৰাজহুৱা হৈছে। এইটোতো মই কোৱা অভিযোগ নহয়, সেইটো ইতিমধ্যে সংবাদ মাধ্যমে আপোনালোকৰ কাগজবিলাকতে ওলাইছে, সকলোৱে জানে। আৰু ময়ো এখন সংবাদ মেল কৰিছোঁ তথ্য সহকাৰে, কোনটো কয়লা খনি কেনেকে লৈছে তেওঁ আৰু আমাৰ উত্তৰ কাছাৰ, ডিমা হাছাওৰ যিগৰাকী হেৰি। তে এতিয়া কথা হ'ল যে এইবিলাক মই অনা অভিযোগ নহয়, আৰু এইবিলাক সকলোৱে জানে, আপোনালোকেও জানে। আপুনি মোক হয়তো সুধিছে কেনেবাকৈ বিপদত পেলাব পাৰি নেকি বাকচকত, কিন্তু কথাটো এনেকুৱা যে এইটো কথা অপেন চিক্ৰেট। তেওঁৰ পৰিয়ালৰ মানুহ, তেওঁৰ পৰিবাৰ, তেওঁৰ বংশৰ মানুহৰ কোম্পানী যেতিয়া ঠিকা ঠুকলিত নামিছে, মোবাইল ফোনৰ দাম বাঢ়িছে, কি কাৰণে? আৰু ইয়াৰ আগলৈকে তেওঁলোকে এনেকুৱা কৈ আছিলে যে আচ্ছা দিন আহিব। 2016ত, 2014ত কি কৈছিলে? আচ্ছা দিন আহিব। এইটো আচ্ছা দিনৰ লক্ষণ নেকি? এখন জনকল্যাণকামী চৰকাৰে পেট্ৰলৰ দাম 100 টকাৰ ওপৰত যোৱাৰ পিছত কয় যে মানুহৰ দৰমহা বাঢ়িছে নহয়, দাম বঢ়ালে একো নহয়। হাজিৰা বাঢ়িছে। হা? হাজিৰা বাঢ়িছে। হাজিৰা বাঢ়িছে, চৰকাৰী কৰ্মচাৰীৰ দৰমহা বাঢ়িছে। এইবিলাক টুলুঙা। প্ৰশান্ত ফুকন আগতে পিঁয়াজৰ মালা লৈছিলে, 40 টকা পিঁয়াজৰ দাম হওঁতে কংগ্ৰেছৰ শাসনত। আজি ক'ত গ'ল প্ৰশান্ত ফুকন? Anparta non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ta inut contractor cheman tanglo. Ahem asor atum amen pen ko-an ne tovar pen chenglok contract ke-en pen keklem pon. Akaprek a-EM atum ke thangnat ta longdunde. Lason henlo ma CEM ke puta ningje pon. Karbi Anglong arlo arat atum akar-i hemprek aphuthak setame BJP atum chongthuidet Karbi arat aphan. Jongsi Congress atum un-e longledet klemkledet pulote nang-ingchek non kopima pusi pherangke athengno along ningje pon. কেলেংকাৰী হৈছে, পইচা কেলেংকাৰী, বৃহৎ কেলেংকাৰী হৈছে। পইচাবিলাক কি হয়, যাৰ মাটি গৈছে, আজি গোলাপ শইকীয়া ডাঙৰীয়া মাটি গৈছে, পইচাটো তেখেতে পাব লাগে। National highway authority of ইণ্ডিয়াই তেখেতক পইচা দিব লাগে তেখেতৰ একাউণ্টত। এতিয়া আমাৰ ৰহাং ডাঙৰীয়াই কি কৰিছে তুলিৰাম, যে কাউন্সিলৰ একাউণ্টত দিব লাগে, কাউন্সিলে দিব ভগাই। 50% ৰাখিছে, খাইছে, 50% গোলাপ শইকীয়াই পাইছে। তো সেইটোৱে চলি আছে। কিন্তু এইটোতো তদন্ত নহয়। কিয় নহয়? মুখ্যমন্ত্ৰী বিশ্বস্ত মানুহে। Non kevangji Jangmi niphai 28 arni India Prime Minister Narendra Modi kevangji alamthe setame klanglo. Lake election ahut isi Karbi akhei aphan kechobai atilup van pen chobai kanglipo pusi APCC Media Chairman Monjit Mahanta lamthe paklangpon. এতিয়া 1050 টকা, 1100 টকা হ'ল। এতিয়া হুলস্থুল নকৰে কেলে প্ৰশান্ত ফুকনে? এতিয়া হুলস্থুল নকৰে কেলে বিজেপিৰ এমএলএসকলে? তেতিয়া যিসকলে হুলস্থুল কৰিছিলে, তেওঁলোকে এটা কথা খুব স্পষ্ট, আপোনালোকে চাওক যে জীৱনদায়িনী 800 ঔষধৰ মূল্য বৃদ্ধি কৰা মানে কি? যে মানুহক হত্যা কৰাৰ প্ৰৱণতাই চৰকাৰখনে মানুহক মাৰিব খুজিছে যে দৰৱ খাব নালাগে, তহঁত বেমাৰত মৰি যা। হয়, আমি প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ আজি ডিফুত জিলা কংগ্ৰেছৰ উদ্যোগত, অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ নিৰ্দেশত আমি প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আৰু এই প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী কিয় কৰিবলগীয়া হ'ল, এই বিষয়ে বিতংভাৱে ক'বৰ বাবে আমাৰ অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটিৰ মিডিয়া ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অধ্যক্ষ। News report, Karbi Anglong Live. Manja Police atum pen keton kelang asai kedeng ahut penanso ihum Baleno agari kanghuponbom ahut kenepdunlong. Kedamtang Jangmi niphai kethom arni kangsam porphai pho malom Manja Police atum keton kelang asai kedengpon ahut honthe meme ihum Bolero registration number UP15DM0963 Bokolia pen Dimapur anatthu kedambom ahut Manja along kiri kakhuruk asai dengponsi gari alo heihui lang tarlipdunsi bangso agari ke kanghupon pusi pangthekponlo. Labangso kanghu asai along kacherapdun atum banghini penanso atum amen lake Ravinder Yadav, apiso amen Sangeeta Yadav, Uttar Pradesh, Meerut District asor pusi pangthekpon. Non amat penanso atum aphan ahok alam karju pameji aphan Manja Police Station along bengpon cheklo pusi birta longpon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Socheng Block keparlo Jinjan LP School along osomar atum satlang tokte pu birta keklang aphuthak thanbang lapen SMC atum chelangpetsi pherangke amei ingniponlo. Bangso pherangke amei along nangkepachinidun ateng ke ajahak osomar atumsi satlang toklongchotlo. Lapen ongdung a-osomar atum abangke satlang arni chininedet ajok school along nangpaledunde pusi pherangke athengno nangpachinidun. পাহাৰৰ স্কুলবিলাক আছে, আমি তলততো বহুত সুবিধা আছে স্কুলত। তলত এনৰলমেণ্ট হিচাপে টিচাৰো বেছি, শিক্ষকো বেছি আছে, এনৰলমেণ্টো কম আছে। ধুনীয়াকৈ তাতে মানে ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া শুনা লৈ আছে। কিন্তু আমাৰ পাহাৰত ল'ৰা ছোৱালী বহুত দুখীয়া বা তেনেকা মা দেউতা ভালকৈ খুৱাব নোৱাৰে, তেনেহ'লে আমাৰ এইবিলাক জেগাত কি দৰকাৰ? শিক্ষাৰ দৰকাৰ, MDMৰ দৰকাৰ, ড্ৰেছ পাতি দৰকাৰ, চবফালে দৰকাৰ। বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ হৈ আছে। যিমান যে বেমাৰ আজাৰ হৈ আছে আমাৰ এইফালে গাঁৱত যিবিলাক হৈ আছে, ইহঁতে মেডিচিন বোলা বস্তুটোহে নাপায়। নতুন যুগৰ বা নতুন সমাজৰ লগতে মানে একো বস্তু দেখাই নাই নেকি? এই যে জংঘলৰ ভিতৰত থকাৰ নিচিনাই হৈ আছে। এজন টিচাৰ দিলে যে খালি এডুকেশ্যন হ'ব, এইটো কথা নহয়। Thanbang Narayan Roy pen nangkethandun ateng ke labangso school along lo kethanji aphanta kedam kevang akesung do. Lapen dak doklongji pusitame quarter ave. Penang an arni pen kedo kedam akesung do puvoiphit setame lo thanbomlo. Lapen SMC amaiphu Miji Engleng pen kaningjeponthu ateng ke alangli thanbang ason kevang pen ke school araje ta lakpon-etlo. Lapen lo ta thanver pusi ropon. Alangli pusitame konat amang nang bor-ibom. Lo abang ke vangbomlo. Lapen school abang ta nang ke peklak tekanglo, peklakbomlo. Lapen alangliphan pusitame nelitum content abang ke rong pen pu abang ke avedet asonsi nangmanlo. Lasi avedet pen ajoine si nangputhak ta alangliphan ta complain pedetlo, amatsi alangli pusitame un-an abang ke nangchebor-ibom. Lapen ahok dak abang ke alangli ahok class ke apor pulo tangte pini hopta along pusitame 3 din ba 4 din class nangpo, bate agap keduk tahai, kesang kedukok tahai, pen labangso aphan mane asapso la class kapachingthon longji aphan pu abang ke alangli pusitame helper pu kachibi kan do. Lasi pudam nang pulote hopta along ke class ke suliver ateng. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Hako pen Karbi ajutang along kacheraplok Sermona Athon mate Jambili Athon aphan ake-et Taro arong asor ariso ejang sarpi sarpo atum chengburuk pen jengtoi jengni pen ha Singhason Anglong an kangthum asai kedeng. Kedamtang Jangmi niphai hini arni Langpher ahavar angkang National Highway 36 atovar along kachekoinot ake-et Taro arong along Karbi akhei ajutang jubat along kethedung kacherap lok kedo Sermona Athon mate Jambili Athon chakri abang kesoi keret tang-et aphi aron ateng pen klengdun klengsarpo, riso ejang, sarpi sarpo atum jengtoi jengni pen chengburuk lapen bongkrok bongchin pen Singhason anglong an kangthum asai kedeng. Ke Taro arong, arat lasi nelitum dak pen kobar ke non riso ejang, klengdun klengsarpo pen lunsepo, nelitum rong asar, rong asar pen, sarpi pen, sarpo pen, jengtoi jengni kedeng ke, nelitum ke Sermona Athon nelitum hadak, mane kachingthum damji pu. Hadak Baroi Basi aphan kepasoi. Klengdun klengsarpo atum jengtoi jengni pen Sermona Athon akengri an damsi aron ateng pen bongkrok bongchin, horbong horthe pen chardom dam pen labangso aphi riso ejang atum lamki lamphong kavedetji aphan akengri along riso lamki pondet aphi rong asar arbung arphe an chevansi rong asar achatai along som pen puthot labangso Sermona Athon aphan dak kepantang hak kepantang aphan Hemphu Mukrang arkli ponthu. Jambili Athon kesoi cheng, pirthe kangduk, longle kangduk ahut ke kesoi cheng ke Kadengjong arong si kesoi. Kadengjong arong soilo, apun namdedetlo, apun chokdedetlo, lasi rong asar abang pudunlo. Lasi nangtum kesoi kesoilo, soi seta apun kali, achak kali. Apun ke Jengboi arong le nanglitum soinoi pusi, ala rong asar abang pudunlo, rong asar abang pudunlo, lasi hari Lokhon aphansi ikuk pulo. Soji pulote Jengboi arong le sonoi. Anpen athengpi ta koso achite kipi ta lo, rong thom vang vangchom. Lale nanglitum banta pohot bongkrok bongchini. Ponral nangli hadak le ini athengpi arum le nangli jotang horon rong aje klengdun klengsarpo lo mati, nang ke Karbi si mandetlo mati. Thengpi kalilo, klengdun si mandetlo pu la klengdun klengsarpo aphan kangthumlo, klengdun klengsarpo ta dun nangkok. Lasi riso ejang pangrumsi klengsarpi ta dun nangkok, klengsarpo ta dun nangkok, klengdun ta dun nangkok, klengsarpi dun nangkok. Apun et pulote ini gir kedam ahut ta barlon dopo. Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Assam along chot kali, detpi adang along anta Karbi alun, Assamese alun lapen Hindi alun kelundun lapen nongnam kachethang klong alunsepo angbong pen Samson Ingti ta inutlo. Bonta lunsepo Samson Ingti alangli lun kelun pen chot kali, methang alongri longpat kacharaikom ta kenangsot pu lunsepo Samson Ingti matha ponsi Indian National Congress along chepa-okdunlo. Alang aning kehang lake alangli lun kelun pon chingrumpet ra so Karbi, solangdo pemanang rengdok rengni, khei amilur mepri pemanang milur akimi pu alunjir asonsi nonpu-an setame alangli ning kehang dobinong. Lunsepo Samson Ingti kedamtang APCC along kongchunbang arpusi khibomlo. Bonta Congress asong along keklem kedam kemesen ajok kedamtang Jangmi niphai kethom arni KADCC along setame dunmai phu arpu pekponthulo. Lunsepo Samson Ingti non kevangji MAC bangphu kilik ahut lakha 25 Nilip constituency pen ticket kehangbom lapen kethurdunji aphan chesik chedangbomlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.